Ropa Yesus made, ndauh aci tenge jara, senaka papuru ngi waena neti aju palolo palaba. Ndauh ne ngarana Yusuf neti kota Arimatea. Yusuf kai jadau neti dau du urili lango agama Yahudi. Dengan nungu deiboy dengeli pamate hukuma demi Yesus. Kalai asa gubernur Pilatus menengi senakan nungu uringi wa Yesus. Ka Pilatus dei, ya Yusuf lai papurungi wa Yesus. Aleka napa hutungi wa dengan bela alus. Kada dereti asa dara roha eci duhe kapaira rekena. Mamade Yesus leke dengan hari Jumat. Lodo Yusuf si padane rarene, lodo nihiale. Ina-ina dumai palere dengan Yesus neti Galilea, lasi maduto Yusuf neti limuri, senaka neorea, era padana Yesus oturo amia. ברוכים אתם. באה השבת, הבה נלכה. Ropar di erane, kaina sela palasi sadia bunga dengan ai humengi. Rengu mata aleku lodo sabaja, hekane olasi tau bunga mingi wa Yesus kena. Lodo hari Minggu oe mausa, ina sereti bunga dengan ai humengi, hola siro a Yesus. La dereti haduai, du Yusuf pakai pakatangaro a Yesus, du balolile asakarasana. Ia lasi denge ka asadara, tenga apu boy ngiwa Yesus. Karang elengange cagagala dua du pakai medakale mai titu ka atu seberengu. Ngatau kami matenge tu mamuri etu era tu made. Yesus ada hekat tu era nee, tena mamuri hari le. Tenung pe kami male na bali camada rapaku pamaden. Tenga asa camadana nang mamuri hari. Ropa tadengirare, ekarung sana deli pada Yesus uruna. Hiara lepa denge ka. Lasi peka denge ana madutu Yesus do canguru aci sera. Denge dau dau leo do madutune. Tengah ropa ana madutu serata dengeli lolone. Rapangena ina semonya. Ia Petrus kedidengeka. Railai asaroa. Daini napatigi sadara roa tenga na ditoka belahu tudi. Hiana lapa kana pangi. Samia kane. Lodona kai ana madutu Yesus dua lasi asarai cue ngarana Emmaus. Atu jara rapalolo nati mamade Yesus. Kabedila Yesus kako palere-lere dengera. Tengah dua rata reboe daune Yesus. Miu dua mise padua padainga. Ropa rata dengi semina karatitu. Kadungarana Kleopas karaine. Amane semindo hiusa dume abe nganga dulai lai ne jaye tu Yerusalem do. Tasamia. Yesus neti Nazaret. Lama tua pangenduna kuasa karena tau tada malah rupa-rupa. Dewa ya ira kare jedengene. Alamat tua kare jedengene kai. Terapakune tu ayu palolo paleba toke madre. Uruna ji sana nengune ke Kristus. Terapa madre ne. Limurine ji asa elengange. Tedeona ina ina ji imai peka. Nama daya era rengulasi asaroa. Tengara palolo pekana. Ngiwa Yesus elele. Hei ala deredi ana paju amalametuan di surga du peka dengerengu na Yesus memuri harile. Gagoa miu se ngatau kami mau be percaya ngadu uruna daur tili padai amalamatua sera peka teke. Terengu surile na Kristus sudi pasai ku jajara heka na abu pakabua kana. Ka Yesus aja sih. Ayai du daur tili padai lama tua suri teke lula neti Kristus. Kara inti sasuri baki Musa toke daur tili padai du leo sara. Ropareng odai Emmaus ka Yesus pasabele neo ka kotaru. Tengara manengi pekana. Ama yunu taha ku nengeji imadane telo do oi cena kena. Ka Yesus masuk palere-lere dengereng asadaramu. Roparengu madadi neoraa ya Yesus nare roti. Karena sabaja menerima kasih mia malamatua. Hia napa mai roti ne. Ropana jole roti ne sarengu duara. Hekaratade nanungune Yesus. Tengah kabedila na ele neti madarungu duara. Wah, deona ropana pe kepale dali padai neti deu retili padai lama tua dara di taleo mormoro sangerayaha. Lodona kai duara kadidenge ka lepas Yerusalem. Lasi paraga dengan anak maduto Yesus sera. Ia rapeka dengan rengu duara name matarea. Lama tua Yesus memuri hari le. Dia napa deloisina dengan Petrus. Aleka dua selole ayah itu jaji itu jara. Yesus titu atu talorai rengu. Nah ia maho mirengu pekana. Salam. Karacagaga amadau lularange nanitu. Ngatau kami madau. Miu percaya boe. Naja ane memuri hari ledo. Miu lade suku ai denge hagaja ane. Ja kane ene jole ai miu hogage unumi. Sena kami lekka na ja kane ene ni duboe. Rengu kareje kara bingung. Tere boe tasamia ka bisa jadi semina. Ya Yesus kareisi. Miu mi anga. Kara jolehia ne ia paka cakadeli. Yesus seminar ia ne kanae. Neti donee jahia miu kuasa. Olami meti li lolobea mi suku ayai mulai neti Yerusalem ne. Mihu dijaji kusakasi senaka miu lolo pekana ja adui jajera kamadre haya memuri hari. Anana ja ahiaro du mola meci du amaku pajaji narele. Tenga miuhu di tatai kunengu atu kota Yerusalem ne toke abu kuasa neti sorga. Calodo Yesus neti sia saliu kota. Roparangu detu dengerai Betania, na baai senaka hiara berkat. Yesus padeli hia berkat era. Yevarchecha Adonai v'yishmerecha. Ia dedene cailaya sesurga. Yaer Adonai panav elecha v'yichunecha. Ladar di semina. Ia rengwaya ira petitu keturutu opa haisi mi Yesus. Kara lepa asa Yerusalem dengan darah dukareje karai. Ama Theophilus lilolojane dai sengene eka. Salam Lukas.